Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí murubbi ókkol bála asó buli. Ere yián tu ekkán statement, elan nama. Yián de asé NUG Hawaii hókumotor torfóttu yián elan nama bair goijjé de. Te yiánor maze leikké de Daw Aung San Suu Kyi ttu de asé beci ocúk. Daw Aung San Suu Kyir mutallek de asé híbar mani tobiyotor babote, NUG Hawaii hókumote de asé beca beci sinta gorér, engori leikké de. Te ere tinnán accíl ella loiyóre leikké. Guri guri siyon siyon leká gun gori de asé fori no farir, ar dhoóñr goillé de asé indi hotá recording no. Tóile zeddúr fari báindor buzá dibolla kucíc gorí de. Foóila cúrur maze de asé, MLT zalem hókumote de asé Daw Aung San Suu Kyi re bon gorí rakíyore íbattu de asé, nelunda yoga mani, holizar biyaram. Holizar biyaram loiyóre de asé íba, íbattu biyaram yiánolla buli zeddúr dabai gorá forer, héddúr dabai no gorér, foóila cúrur hotá óilde. Daw Aung San Suu Kyi ziyán de asé, nelunda yoga asé, mani holiza biyaram. Yiánolla buli zeddúr dabai gorá forer, héddúr no gorér de yiánolla buli yóre de asé, NUG Hawaii hókumote de asé, beca beci sinta zahir gorér engori. Yar baade Aung San Suu Kyi ttu ocúk de yián de asé, Aung San Suu Kyir fua uggúa Kuli ne ki nam, English nam ekkán asé ya. Íte elan gorí hoiyé engori. Aung San Suu Kyi ttu gaat ocúk, en hoiyóre, íte yó elan gorí hoiyé engori. Ebbe nizottú leker óilde Kula Tamagar ASEAN committee zin de asé, Bormar hate hañsé asé, ítarare hoódde hondilla. Ín Kula Tamagar maze onoráttu, tulí dóron sa. Aung San Suu Kyi zodi biyaram yián loiyóre honekkán óiye de óile, yián de asé MLT zalem hókumot zimmadar, zimmadar óibo, en hoiyóre de asé tuáñráttu yián tulí dóron sa, ASEAN committee re hoódde. Buzzó né? Tóile zará fori zano aró, fori zaile cúndor gorí buzí faribá. Añí leká guri guri hísabe de asé, gom gorí fán no faribá. Toi yián hás gorí Aung San Suu Kyi ziyól hánar bútore gaat ocúk yar gonora fúinno. Íba táibo yó hoto bosór ar, 70 bosór fara giyé goi, 80 bosór hañsar kaimalla. Náki 80 bosór fara giyé hoó zane. Tóile íbattu ocúk óiye, ziyól hánar bútore endó dó gom maincóttu ocúk ó. Íba burá manúic, ocúk no óibo né. Te íbattu de asé holiza biyaram óiye bóle nelunda yoga. Í sintar biyaram eri. Nelunda yoga mani, sintar biyaram eri, holiza biyaram óile. Tóile biyaram yiánolla buli zeddúr dabai gorá forer, eddúr no gorér. Biyaram yián loi zodi honekkán óidde óile, Aung San Suu Kyi zodi honekkán óidde óile, MLT zalem hókumot zimmadar, zimmadar óibo. En hoiyóre zin ASEAN committee asé, ate hañsé dec ókkol asé, ítarattu hotá yiánoré tulí dóron sa, tulí dóra foribó. Duniyaré ucári diya foribó, duniyaré zana foribó, en hoódde. Te yar age hoilam de asé, Aung San Suu Kyi re, ére ziyól hánar bútore mari félaibo. Lekin yar age ekkán, Zaw Min Tun or boyan fúni de, MLT torfóttu hotá hoibar asé, Zaw Min Tun, Aung San Suu Kyi re zendilla gorí raká foré, zendilla gorí dabai gorá foré, endilla gorí. Buzzó né, en hoiyóre hoiyé de asé. Almuhim, ítara de, zaddar he, éra hottú tete, tani ore leké. Ei, te hálot yián nile eriya, Aung San Suu Kyi r gaat ocúkor mutallek. Añí añár mastor Abu Majed sábottu ziyán fusár goittó sair, malumat goittó sair de, ziyán nize no zanir eriya. Ekkán óilde duniya fore ar honó mikká asé né Hawaii hókumot Borma baade. Añára to zeddúr boicí eddúror mazé honódin no fúinlam de Hawaii hókumot uggúa asé folana zagat embidi. Te NLD re zehón felai di military hókumot aiccé, kuk gorí felaiyé hókumotore. Tarfore óito fúnir de Hawaii hókumot, Hawaii hókumot, NUG hókumot, in hudun fúnira. Te ibáye hókumot, ibáye Bormare ki gorédde? NUG r uggúa alok tiañ banaiyé niki, tiañ asé né Bormar soledde? Please subscribe to Today Rohingya Daily News channel. Yián to buzí no farir. Endilla Bormar dikká oinno honó mulukot to Hawaii hókumot uggúa boinné de, bone de, Hawaii hókumot ibáye ki ki gorí fare de, gore de, in kissú malumat táile ekká buzái diyo na. Hawaii hókumot hoó de ibá ki? Galor fore hókumot né ibá? Ibár nam óilo galor fore hókumot né Hawaii hókumot mani kiyólla? Endilla uggúa hókumot asé né duniya fore? E Bormar mazé banai de mani loi ibá. Yián ekká kissú buzái diyo na, oinno zagat táke de óile. Hó, ji, ji, yián to añár Molana sábe hás gorí de yián ekkán sual goijjé de, ére bútottu, NUG Hawaii hókumot hoó de, íba ki duniyar maze NUG Hawaii hókumot hoiyóre honó oinno zagat asé né? Foila cúrur maze yiánor mutallek añí zeddúr buzír mole sáb, NUG Hawaii hókumot hoó de íba de asé, duniyar maze honó decót nái. Yar age honó tarikot uddá nái. Háwar uore tará de asé parliament baniyóre decóre hókumot goijjé de. Duniyar maze honó tarikot uddá nái. Foila cúrut buzá foredde. Dusra nombor hotá óilde, NUG Hawaii hókumot zon no banaiyé, íba óilde Aung San Suu Kyi r party, íbare CRPH hoi nam diyé. CRPH hoiyóre decór bútore, CRPH, NUG r bútore hoggúa party milaiya, bekkún uggúa dol. De Aung San Suu Kyi r party tará. De Aung San Suu Kyi re zetór maze kú gorí felaiyé, manúic ín de bekkún de decór bútore hókumot goijjé de manúic. Bekkún parliament or manúic ya. NUG Hawaii hókumotor maze Doctor U Mya yó parliament or, mori giyé de Zaw Htway yó parliament or. Baade ore Amerikar maze de asé, hatta aijja foijjonto ziba de asé, ambassador asé, Kyaw Moe Tun, íba yó de asé, giya, NUG Hawaii hókumotor under or maze ham goitto de, eto de Aung San Suu Kyi douror maze. Tóile ítara military hókumotor maze Aung San Suu Kyi re kú gorí felaiyé, ana tengiri felaiyé, manúic ínottu ere don bade honó rasta nái. Mane buzón né? Toi dái faijjé de ínottu bar gorí neeli giyé goi, Doctor U Mya ítara neeli giyé goi. Baade de asé aró bout zon neeli faijjé. Zaw Htway neeli no faribó. Aung San Suu Kyi r ofisottu to hotá hoibar ijaza accíl de Zaw Htway, Zaw Htway re dóri felaiyé. Zaw Htway re ziyólot mari felaiyé. Buzó né? Dekó né? Hás gorí ítara decór bútore de asé hókumot goijjé de parliament or manúic bekkún Aung San Suu Kyi dol loiyóre. NUG Hawaii hókumot hoó de yá nam di dibe yá, buzó né? Tóile ítarare to ana tengiri felaiyé, decóttu dá foijjé ítarattu. Dáiyore ítarattu amotto military hókumotor uldha taráttu zano forer né. Decór maze añára federal democracy aníballa saiyé, military na kú goijjé, duniyar de asé ítara uggúa lobby goríyore añára dhákottu de asé, PDF hoiyé zin de asé hátiyar dóriya party banaiyé. Inti hítara, ítara át beci lamba. Hende kessú no óileyo, ítara beci lamba kiyal goríyore, beci dure bábiyore NUG Hawaii hókumot íba banaiyé de. Añár zana mozin, buzá mozin, ítara de asé, NUG nam di dibo de, NUG tinnúa hókumot tuñí laro na. Hende sóiyi nam ar dhoilla. NUG tinnúa hókumotor, ziba lofzo diya, NUG. G ó agottú ano, U ó mazé do, U asé de mazé do, N ó fisóttu do, ki boinné? Gun, gun party. Buzó né? NUG mani, dusra mani óilde gun party íba. NUG, G ó agottú ano, U ó mazóttu do, N ó fisóttu do, ki boinné? Gun party. Tóile ítara gun party banaiyé, ki banaiyé? PDF. Buzó né? PDF banaiyé. Ar dhákottu ítara Hawaii hókumotor parliament banaiyóre, NUG Hawaii hókumotor parliament banaiyóre, duniyai loi lobby gorer, lenki onti átiyar dóri toleng gorer de asé. Hotá buzón né? Dekó de né? Tóile ítara yián goríbar fóñti fóñti arekkán ki nam diyé? Aiyedo Pon Aoyami. Bekkúne dekkí de né, aun tinna tuliyóre. Ítara ziba goijjé íba hámaká Aiyedo Pon Aoyami. Hámaká íba añárattu añára ziti faijjum. Aiyedo Pon Aoyami mani añára ebbar hámaká ebbar zoldi añára ziti faijjum. Kiyólla ítarattú hátiyaror party tulile ar dhákottu duniyai loi lobby goille, military de asé, duniyar lor hélaf ítara anating goijjé, yián tará duniyai loi lobby goríyore zoldittún zoldi de asé ítara military ttu hókumot ar bar wafes hári loi faribó, e kiyal goríyore de asé ítara íba banail de. Hétolla Aiyedo Pon Aoyami hoiyóre dhákottu aun tinna tulile de, añárar TV ókkole tulile de, kiyólla no, ítara fóñti bout sáñt fat zaiye. Ín nakam ói giyé goi. Asol maze kamiyab óiye de honó duniyait nái. NUG Hawaii hókumot koi, hé? Aijjó honó duniyar maze, honó decór maze endilla háwar uore hókumot goijjé honó decór nái. Buzón né? Ítara goijjíl de duniyare hátot loi, edde hátot public ore hátot loi, public or bútottu fóuj tuli, kaku, PDF tuli, military de asé, ítara zoldi de asé, kúb gorí ulta, ulta amot loi feli ulta aijjé. Yián kamiyab ói no fare, no faribó yián. Te añárar activity ítara fúañti añgul tinna tuliyóre, Aiyedo Pon Aoyami, Aiyedo Pon Aoyami hoó tuli dóri ki dekí zano né? Te ítara sáñt di zaiyó. Te yián to kanun duniyar. Zeno ítara, añárar activist ókkole de asé, duniyar lobby gorer. Tóile dhákottu ítara NUG Hawaii hókumot to decór bútore de asé, ítara zodi democracy, federalism aní fare de óile, Rohingyar hók dibo malla. Ei hísabe tará de asé, ítara loi, giya lobi gorí ham goijjíl de uwá. Hále ki ítara honókiyá dam di de nila nái. Hatta aijja foijjonto NUG háwai hókumote Rohingyare dam no de. Buijjó né? Asolor maze ín manúic ziín eçe NUG háwai hókumotor maze asé, ín beggún Aung San Suu Kyi r fúañti Rohingyare zasé genocide goríbolla order di de ítara. Beggún genocider Aung San Suu Kyi juddó. Buijjó né? Doctor U Mya giya genocider. Zote mori giyé de, jahannam giyé de, híte ín beggún NUG háwai hókumotor maze, ín giya maze accíl. NLD hókumotor maze, Aung San Suu Kyi r fúañti. Ín beggún de NUG háwai hókumotor todo din manúic. Ín beggún genocider, hotá buijjó né? Te NUG háwai hókumot hoiyóre, NUG r háwai hókumot hoiyóre, aijjó duniyar maze, hono decor maze óiye de nái, police, buijjó né? Ín hodún tará andaz gorí, kiyal gorí, ere de asé, añára duniyare dhátu átot loi, ar dhátu de asé, añára public ottu fóuj ókkol tuli, engori añára military re ulda kub gorí faijjum, ede duniyare átot loi lobi gorí, ei kiyal gorí tará de asé, ei goijjé de. Háwai hókumot háwa maze táki, háwa to zominor maze honodin lami no faribo, buijjó né? Ar yíanor mani ar buzá duriya, aró bout zone bout dhila buzibo, lekin añí dekí de yían, íba honodine kamiyab no óibo.